do, only God knows. You understand? The things you do, only God knows. Hello, mommy, I'm live on YouTube. The things you do, only God knows. May God Almighty bless you. May He restore peace in your heart as well. All right? Some people were complaining that you have not settled. Oh, Akegbere, and you kindly respond to it nicely that we take try, but man winner. And also, I want to remind you, eme soro, omana wa si averio. Uwe homa, aenga egui, aemwe dan ye homa. Not everything you even settle. Some things are better left that way. But individually knows that they don't have evil against each other. But it's just better everybody did their day. So if you try and it did not work, please just forget it. You understand? Just forget it. Don't push it. Erunde mi na gbo ata, umaka settle wa, wa do settle na, go and settle with this person, go and settle with that person. No. Settling with people when they have no influence and nothing to add in your life, but rather minus from your life, please just leave the matter the way it is. As long as you did not wish them evil, they will also not wish you evil. Whatever evil they wish to you, the evil will also go back to them. So it's as simple as that. But make sure you don't wish them evil. It's better you let it slide. Just leave it like that. You don't have to go settle with anybody just because of people, just because of what people will say. No. Na ya ta we here, we will say, oh, something. Oh. This advice wey Lolo give Lady of Song, God go bless you. Ah, as in, your advice too mature, like, ah, God go bless you. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you never subscribe, I beg, make you subscribe so that you go dey hear many, many ogbonge news wey dey come out for here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. My darling people, my correct, correct people. This topic of Lolo, ah, in fact, a Lady of Song even share the video. Like, I really love wetin he talk for this video. Say, no settle because of people for social media. If you know say you no dey happy with the relationship, my sister, you get right to just leave them. After all, you be big woman. You no be woman wey man go see, go say no. Huh? Hey, a celebrity, that's your music, e dey burst everywhere. You get handwork. You no be woman wey dey depend on man, say man must give you money before you go fit feed. No. I bin wan talk this thing before, oh, but I just love am when I see say Lolo talk the way, when Lolo do this video, the thing shockalize me like, ah, I even comment put because Lolo, God go bless you for this advice wey you give Lady of Song. That is why I love you. If I dey tell people say this Lolo, e get wetin make me like am, no be because say, although forget all those saga, but if she dey give advice, the thing dey enter her ear, she go calm down, talk am. The way she go take really talk the thing go enter your ear. Really, if you know you are not really happy, my sister, a beautiful woman like you, like the way you be, you dey okay. Na big big men go dey ask for your hand na say dem wan follow you na. Ah ah, I'm a tire. Big big men, very easy, bieka. You understand? If you know you are not really happy there, my sister, no do am because of people. No. No do am because say you wan please presenters wey be say dem dey hungry. Presenters no go ali topic ni yan hianta abado settle. No. If you know you are not really happy or the air world not dey happy say you dey follow destiny, my sister, move them. You get, as in, you no be woman, as I first talk am before, wey man go say no go wan talk to. Ah ah. You too fine na, you too gallant na, Lady of Song na. We too much igbe nene na na. I'm a big, big musician, we man. We wan bere igbe igbe ni alele. Abeg, if you know you are not really happy, my sister, as Lolo talk, move them, make you move on. Any me oh, my sister, because even when he embraced you for there, I see say that because of camera, even make you even like one embrace am. My sister, if you know say you not really dey happy, move these people. You understand? Ama mi ni wu wa ha ya atu egbe wa mi egbe. You are a beautiful woman. You dey okay. You get, as in, everybody go wan get you as mother, as godmother. We too much igbe. We too much igbe. We dey okay igbe. You dey okay. You get, ah, ah. Wetin man dey look for again for woman na? After all, you don born finish. Na just to dey enjoy yourself, my sister. Enjoy yourself. Well, if you really know say you, as Lolo talk, say you no really dey happy, my sister, not because of presenters, eh? Both them. One move on with your life, you will. Eke abu na me na be ya ni ma se no gu egwa na do agu egwa. Ya fere egbe na. They're too small. Ya no ma se slippers in we gba you we. Ufudu mo se egbe na, my sister na. Anyway, my darling people, anything you wanna think about the video, wanna leave una comment for the comment section. Bye. So has everybody. I'm so happy that you guys have resolved this matter. My small but mighty, eh? A queen mother, Puputi. What can I say about you? Thank you so much for the restoration of peace you brought between these two family. May God Almighty bless you. May He bless you abundantly. Eh? Ebe na ya kpola ya we me. You can be small, but the things you do, only God knows. You understand? The things you do, only God knows. Hello, mommy. I'm live on YouTube. The things you do, only God knows. May God Almighty bless you. May He restore peace in your heart as well. All right? Some people were complaining that you have not settled. Oh, akegbere, and you kindly respond to it nicely that we take try, but to man winner. And also, I want to remind you, eme soro, omana wa si arerio. Uwe homa, aenga egui, aemwe mi dan ye homa. Not everything you even settle. Some things are better left that way. But individually knows that they don't have evil against each other. But it's just better everybody did their day. So if you try and it did not work, please just forget it. You understand? Just forget it. Don't push it. Erunde mi na gbo ata, umaka settle wa, wa do settle na, go and settle with this person, go and settle with that person. No. Settling with people when they have no influence and nothing to add in your life, but rather minus from your life, please just leave the matter the way it is. As long as you did not wish them evil, they will also not wish you evil. Whatever evil they wish to you, the evil will also go back to them. So it's as simple as that. But make sure you don't wish them evil. It's better you let it slide. Just leave it like that. You don't have to go settle with anybody just because of people, just because of what people will say. No. Na ya ta we here, we will say, oh. Some things are better left unsaid and don't settle, leave it. Just know in your heart, no evil intention against anybody. Then do your thing. I believe, and I always say it in this life, that whatever happens to you is something that it's normal. It's a normal thing. You have issue with this person, it's finished. That doesn't mean you will not fall sick. That doesn't mean you will not be admitted in the hospital. That doesn't mean you will not hit your leg on the stone. No. And if those things happen because it's a normal thing of life, of course, who is going to happy first is that person that don't wish you well. So it's nothing. It's nothing. Just move on with your normal life. If you try, it didn't work, don't because of unu agbon. Nata we here, biba. No go beyond. Just leave it the way it is, my darling sister. But in the meantime, thank you so much, Esther Oedokbayi, who is going to be in Spain tomorrow. Spain people, please come out and support. At least you guys have seen this amazing job she have done. Not only entertaining us, she also not only entertaining us, she also restored peace to a wonderful family that we used to see on Facebook. On a real note, Epa and this his godson. What happened to them really wasn't, did not